La infamia que precede al oro. Me llamaron la fratricida, antes incluso de que el frío del oro tocara mis sienes, un susurro de bilis y odio que me persiguió por los pasillos de Olite, marcando mi nombre con el fuego de la infamia, como un espectro hambriento. Asesina. Traidora. Esa fue mi verdadera primera corona, forjada en los rincones más putrefactos de la corte, mucho antes de que la de Navarra descansara sobre mi frente marchita. Pero aquí estoy, siglos después, hablando desde la piedra gélida de Tudela, con el sabor amargo del hierro viejo en la boca. Siento el peso de una memoria que se niega a ser enterrada. Mi corona pesó más que mi alma, y duró solo 15 días sobre mi cabeza. Fue un parpadeo para la historia, pero una eternidad de sombras, para mi conciencia. Soy Leonor de Aragón, la mujer que entendió demasiado pronto que en la casa de los Trastámara, la piedad no es una virtud noble. Es una enfermedad mortal que te arrastra a la fosa. Nací a la sombra de gigantes y aprendí la verdad. La luz solo sirve para que el enemigo vea dónde clavar la daga. No seas hipócrita conmigo. En este juego de ceniza y acero, o eres el cuchillo que corta, o eres la garganta que sangra. Yo elegí ser el acero, porque solo el frío del metal podía protegerme de la traición que mi familia respiraba cada amanecer. La historia no la escriben los mártires, sino los que sobreviven al banquete de los lobos. Yo sobreviví. Escucha mi voz y decide, ¿me odias por mis crímenes o me envidias por mi fuerza? La forja de la ambición. Nací en 1426, bajo un cielo plomizo que olía a tormenta y tierra húmeda. Mi padre, el rey Juan II, no tenía un corazón latiendo en su pecho, tenía un mapa de guerra grabado con fuego y una ambición sin fronteras. Sus ojos eran fragmentos de cristal que nunca conocieron el llanto. Mis hermanos, Carlos y Blanca, eran los destinados a la luz. Yo era la cuarta descendiente, la tercera hija, material de desecho dinástico, guardado en la oscuridad por si los titulares fallaban. Esa invisibilidad forzada fue mi escuela de mando. Allí aprendí a escuchar el roce de las sedas y el crujir de los venenos hundiéndose en las copas de plata. Me entregaron a los 15 años a Gastón de Foix, en un pacto de sangre para sellar fronteras. No fue una venta, pero mi voluntad valía menos que el sello de lacre en el contrato matrimonial. Mi padre me miró y sentenció, «Tú serás mi escudo». Pero en ese instante, la ambición entró en mi sangre como una fiebre dulce. Decidí que no sería la moneda de cambio de nadie, ni el escudo para recibir los golpes de un padre ausente. Ser el repuesto me dio el arma definitiva, la paciencia de una araña en su tela, esperando el momento exacto para morder. El poder no siempre se toma por asalto, a veces se hereda siendo la última en seguir respirando. Sobre los cadáveres de quienes nacieron con más derecho que tú. Donde el nombre se vuelve sombra. Gobernar Navarra fue bailar descalza sobre el filo de una navaja oxidada. Durante años, mi gobernación fue un teatro de sombras, condicionado por la guerra civil y por hombres de hierro como Pierres de Peralta. Ser útil a mi padre era mi único seguro de vida, en una corte poblada por lobos de las facciones agramontesas. En 1462, el Tratado de Olite puso el poder en mis manos, pero la tinta en el pergamino parecía sangre fresca brillando bajo las antorchas. El precio era un abismo moral. Blanca, mi hermana, debía quedar bajo mi custodia. Una custodia que todos sabíamos que era en realidad una sentencia de olvido. La entregamos a la Torre de Moncada, en las tierras de Foix. No fue un acto simple, sino una entrega lenta hacia el vacío. No vi sus ojos cuando la puerta se cerró, pero el eco de ese cerrojo vibró en mis huesos hasta la médula. Tú, desde tu pedestal, ¿habrías muerto por un amor fraternal que nunca existió? ¿O habrías firmado ese papel para salvar tu nombre de la extinción? Ella eligió la sombra de la mártir. Yo elegí el mando y la supervivencia de mi estirpe. Pero los muertos de tu propia sangre nunca se callan. Susurran tu nombre cuando el viento arrecia en el Pirineo. Elegí ser reina y para ello, tuve que amar el silencio de las tumbas. Mi nombre se volvió sombra.
La traición hecha carne. El aire en la alcoba pesa hoy como un sudario de plomo. Escucho el rasgueo rítmico de la pluma sobre el papel. Suena exactamente como un cuchillo cortando carne viva. Mi padre firma con la frialdad de quien tacha un nombre molesto en una lista. Mi marido acepta, calculando cuántas tierras vale la vida de una mujer. Y yo, busco en el negro de la noche un perdón que nunca llegará. Es necesario, dice Gastón con una voz seca que no admite súplica. Solo eso. 2 palabras que sepultan a mi hermana Blanca bajo toneladas de barro político. Mientras ella languidece en su torre, mi sangre se vuelve granizo. No hay gritos de auxilio, solo el cese de una respiración a lo lejos, en una celda que huele a muerte. El tablero está despejado al fin. He cambiado el alma de mi hermana por un trono de sombras, y un silencio que me acompañará hasta la tumba. Aunque el mundo me llame reina, mi piel se siente como el cuero tenso de un tambor, que solo sabe anunciar funerales. La traición ya no es un plan diseñado por otros, es mi identidad grabada en la piedra de Navarra. Mi reflejo ya no muestra a una mujer herida, sino a un reino hambriento, que ha devorado a sus hijos para no morir de frío. Soy la mano que sostuvo la pluma, y la voluntad que permitió que el destino se cumpliera. Mi propia sangre es el precio de mi corona. La caída y el silencio. Pero el poder es un amante caprichoso, que te abraza solo para estrangularte mejor. Tras décadas de espera amarga e intrigas, escuché al fin el clamor en Tudela: ¡viva la reina! Era el 28 de enero de 1479. No hubo una coronación de cuento de hadas, sino un juramento solemne sobre piedra fría. El incienso intentaba ocultar el olor de mi propio cuerpo traicionándome. La gloria fue apenas un banquete servido, cuando ya no tenía apetito. Juré el cargo sintiendo como la fiebre me reclamaba, fallando con la misma crueldad con la que yo traicioné a los míos. La corona era mía, pero era de un hielo negro que me quemaba las sienes con cada latido. Reiné 15 amaneceres exactos. 15 días para pagar una vida de pecado y sombras. En mi lecho de muerte, en el palacio de Canal de Tudela, la victoria se volvió ceniza amarga en mi lengua reseca. Morí entendiendo que el destino no siempre te castiga con el fracaso. A veces, su castigo más refinado es darte exactamente lo que pediste, cuando ya no tienes alma para disfrutarlo. Ya no tenía fuerzas ni para sostener el cetro. El trono fue mi cúspide, y también mi cadalso. Un festín de sombras para una reina que solo podía tragar olvido. Mi final fue el silencio, el mismo silencio que yo cultivé para los demás. El legado y el juicio. Ahora soy polvo, ceniza y una memoria manchada, una que los libros todavía se resisten a limpiar. Me llaman el monstruo de Navarra. La que vendió a su propia sangre por una corona de hielo, y 2 semanas de luz efímera. Quizá tengan razón los que me odian, desde la cómoda seguridad de los siglos. Pero yo no fui una sombra obediente, esperando un destino clemente. Fui el fuego que consume, para no ser consumida primero por la ambición de los hombres. Mi ambición no nació del odio, sino del terror a ser nada. Al miedo de ser borrada por hombres que me veían simplemente como mercancía. Jugué con las reglas brutales que ellos escribieron con sangre, y por un gélido instante la corona fue mía. Fue real. Sentí su peso sobre mis sienes, y el mundo guardó un silencio reverencial ante mi presencia en Tudela. Júzgame si te atreves. Pero antes de lanzar la primera piedra, mírate al espejo y pregunta: ¿a quién sacrificarías tú hoy para no desaparecer en la nada? ¿Qué parte de tu alma entregarías por un solo día de gloria verdadera? Yo ya sé mi respuesta. La escribí con la sangre de mi propia hermana, y la sellé con mi último aliento. Al menos la historia supo mi nombre, y Navarra tembló ante mi paso. Yo no fui una sombra que aceptó su destino. Yo fui la reina. Y ese título me pertenece por toda la eternidad. Grabado en el hierro, en la piedra,
Y en el olvido de aquellos que no se atrevieron a jugar.